Paklangso number 1 lapen Paklangso number 2 anparta number adorsa arat kacheleng adolong kevang. MAC Kadom Terangpi akerap pen rong arat atum dolong kachelam asai keklem. Lasonsi niphai kethom arni 2024 adap apor pen arnisi an lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Paklangso number 1 National Highway 39 atovarpi pen kachetok thlok atovar along adolong kehingno mate kevak kedokok pen rong arat kacheleng asap katora ke dolo. Bangso alamthe Karbi Anglong Autonomous Council MAC Kadom Terangpi chinisi tongsekot kacheleng ponlongji aphan pu matha ponsi dolong kevak paselam ponlo. Bokajan LA angkang jasemet Sarupathar MAC constituency arlo along penang an dolong aphai do. Lapen non kedobom BJP asorkar atum pen RCC adolong prapjin pen selam ponpo. Lasi RCC adolong nanglele ako non amat osomar lo kecharli kedam kevang keso un-e kachepon hithi borwa kedam kevang aphan avarsai kelongji thengpi adolong repairing mate kevak kaselam pon pedolo. Labangso asai keklem along Bojen Rongphar, Thengtom Ingti, Soren Ingti lapen ari sangho atum pen japonsi dolong kehingno kaselam asai pachun pon. Lapen rong arat atum pen non ason rat akesung along apor ateng akerap kepale pon thek apot MAC Kadom Terangpi aphan akero alamthe chepaklang pon. Netum labangso athengpi adolong aphrang ta thuputlo sitame, survey enlo, poka dolong grant lo sitame laso kimke ako sitame kachehelat abang sisak puno. Lasi laso poka dolong kimke aphrang netum kachinghon thektik MAC Kadom Baideo ahin pensi alangli netum aphan nangrap pen laso dolong aphan toi. Labangso tovar ke Paklangso arat atum la school kedam kevang kedo bita lasi chelenglo kedi. Lanchot kali, laso tovar abang ke la Heknong Paklangso lapen Duinong Paklangso lapen Adorso Sor sitame prai bhag abang ke Sirajan, Sukhanjan, Bokajan atum laso dolong laso tovar pen chelak ponlo. Lasi kerap the-o hinjang laso tovar laso dolong. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.